Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai i, tsinyam tsindam nni nhkri kata hta e kabu gumrawng shara ngai lu nngai. Yawng hte ngwipyaw bu gara ai manap rai u ga law. Karai Kasang a mungga hpe, dai hpaw anhte rau sha n-gun lagaw jawm la lu na ahkaw ahkang hkying ten hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai re. Dai hpaw anhte rau sha n-gun lagaw jawm la lu na matu, ga baw hpe, nni nhkri kata hkam jan shangun lu ai Karai masa ngu, ga baw jaw da hku re ai. Chyum daw hpe hti na nngai. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 5, kaji 3 kaw na 4. Dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai ni, anhte Jinghpaw mungdan hta e, nni nhkri byin ai tsinyam tsindam ni gaw law law rai nga ga ai, pyi n chye tsun dan ai daram i, hpyen yen myen mat ai a majaw i, anhte sutgan ni, dum nta ni hpe anhte kau da ra ai, tam lu tam sha yak ai, ma ni a hpaji lam hpang ra ai, myit mada shara n nga ai ahkying aten rai nga ai. I, lani hte lani grau grau tsinyam tsindam law la ai, nni nhkri ni law la ai ahkying ten re ai. I, dai hta grau ai gaw, anhte dinghku kata hta e, i, tsun dan n lu ai mayak ni, bai na hkum ngau shagu hta mung tsun dan n lu ai mayak ni, machyi makaw byin hkrum ai lam ni law law, nni nhkri law law anhte hkrum sha ga ai. I, sisi na ja gumhpraw n lu ai, jam jau hkrum ai lam ni law law re ai. I, dai hta grau sawng ai gaw, anhte tsawra ai ndai hpung masha ni langai hkrai hkum ngau shagu mung, dum nta hkan e mung hkrum katup na re ai. I, kanu kawa ni a lachyen lahka ai a tsawra myit madun ai majaw, anhte kasha ni kahpu kanau majing ni hpyen tai mat ai zawn re ai ni law law nga ai. I, dai majaw, dinghku kata kaw n pyaw n ngawn ai manghkang ni, nni nhkri ni law law byin hkrum nga ai ahkying ten mung re ai. I, ning re ai masa ni hta anhte gaw kaning re ai Karai masa wa anhte hpe n-gun jaw lu na a ta? I, kaning re ai hkam jan shangun lu ai Karai masa wa anhte hpe myit mada shara jaw lu na a ta? Ngu ai hpe, Chyum laika kaw ngai hku nna daw lahkawng hku mu lu ai re. I, hkam jan shangun lu ai atsam marai ngu ai gaw, i, marai langai hkrai hkum tin dek a kraw salum na, Karai Kasang hpe hpang gara let, i, sit shang ai shaloi paw pru wa ai myit n-gun atsam rai nga ai. I, lahkawng gaw, i, kamsham sai Hkristan hpunau ni shada myit hkrum ai makam hta paw pru wa ai n-gun atsam rai nga ai. I, Yaku a sak hkrung lam hpe yu ga, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 32, kaji 10 hta mung mu lu ai, 32 ting hta mung mu lu ai hku re. Yaku hte Esau gaw grai, i, tsawra ai marun shan nau rai nga ai. Rai timung, i, shan lahkawng gaw shaning na na hpyen tai mat ai, i, n rum mat ai. Shaloi, shan lahkawng bai myit hkrum lu na matu gaw, i, Yaku shakut ai lam hta, grai shi kahpu hpe hkrum na shi grai hkrit ai, kahpu hte hpyen tai mat ai majaw, kahpu hpe hkrum ai shaloi, kahpu shi hpe sat kau na, shi a madu jan kasha ni hpe sat kau na, shi a salung sala ni hpe sat kau na hpe shi grai hkrit ai, i, dai majaw shi shana tup Karai Kasang kaw sit shang ai shaloi, i, hpyen wa a myi man kaw na, Karai Kasang a myi man hpe mu lu ai n-gun atsam marai lu la mat ai, da i. Dai n-gun atsam marai gaw, kahpu hte hpyen tai mat ai tsinyam kaw na lawt lu ai Karai masa rai nga ai, i. Yoba a sak hkrung lam hpe bai yu shaloi mung, i, Karai Kasang grai arawng la ai tengman dinghpring ai masha langai rai nga ai, i, lu sut lu su ai sahte kaba langai rai nga ai. Rai timung, i, shi a hkum ting kahpaw hpre mat hpyi ai, i, bai na shi lu ai sutgan ni yawng sum mat ai, shi kasha ni si mat ai, i, madu jan kabai da hkrum ai, manang ni a n chye na ya ai hte mara shagun ai tsinyam tsindam nni nhkri ni hpe shi hkrum sha shaloi, shi grai myit kaw n pyaw ai hte, Karai Kasang hpe hpang gara ai hte, shagoi gara ai hte shi Karai Kasang hpang de sit shang ai shaloi, i, Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re hpe shi chye na mat ai, da i. Dai majaw, ndai Yoba laika daw ba 42 kaji 1, 2 hta tsun da ai, i, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe galaw lu nna, i, shi maw ai lam hpe hkum da shara n nga ai, ngu hpe chye na mat ai, da i. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai Yehowa re ai lam, i, hpe shi chye na hkawn hkrang mat ai myit marai, myit atsam marai gaw, da, shi a hkrum sha taw ai nni nhkri kaw na lawt lu ai Karai masa rai nga ai, da i. Dai hkam jan shangun lu ai atsam marai gaw, shi hpe mi na hta pyi grau bai sut su lu ai shaman chyeju hpe shabyin ya nga ai, da i. Yesu a sak hkrung lam hpe bai yu ai shaloi gaw, shi a hpang jahtum, wudang ntsa nni nkri hkrum sha ai aten hta e, Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga ai, ngu ai hpe chye na lu ai Karai masa rai nga ai, da i. Dai majaw shi gaw, "Wa e, nye a wenyi nang hpe ap ya de ai, nye amu ngut sai," nga na shi tsun da nga ai. Dai Karai masa gaw, kaning re ai tsinyam tsindam nni nkri kata hta rai timung, hkam jan shangun lu ai Karai masa rai nga ai. Dai Karai masa gaw Yesu hpe si ai kaw na bai hkrung rawt wa lu ai Karai masa myit atsam marai lu nga ai, ngu ai hpe Yesu gaw dun da nga ai hku re. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai, tsinyam tsindam nni nkri kata hta e kabu gumrawng shara ngai lu nngai, ngu ai Karai masa hpe mu lu mat ai hku re. Karai Kasang hte rau hkawm sa shaloi gaw, gade kyin tut nna ruyak tsindam hkrum wa ai rai tim, shakut sharang ai myit marai pru wa ai. Dai myit marai gaw myit mada shara byin wa ai, ngu ai hpe htawng madun da lam hpe mu lu ai. Dai myit mada ai gaw nni nkri tsinyam tsindam hpe hkam jan shangun lu ai myit marai rai nga ai. Dai majaw, ndai Esaia laika daw kaba 65 ting hta anhte mu lu ai. Masha mungdan de hpyen yen yen mat nna, jam jau hkrum ai hpyen yen masha ni a tsinyam tsindam na kraw madai ai nsen hta e, kraw madai ai kata hta e, Karai Kasang kaw na sumsing lamu nnan, ginding aga ningnan ngu ai myit mada shara hpe Karai Kasang gaw bai jaw ya na re, bai gaw gap ya na re ngu hpe hkawn hkrang shangun lu ai shingran i Karai masa ni hpe lu ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Karai Kasang gaw nnan bai gaw gap ya lu ai Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw n mai byin ai lam n nga ai. Karai Kasang gaw yawng hkra hpe shabyin lu ai. Karai Kasang gaw n mai byin ai lam yawng hkra hpe shabyin lu ai Karai Kasang re ngu ai hpe chye na hkawn hkrang mat wa ai Karai masa, myit masa, myit marai ni paw pru wa ai n-gun atsam rai nga ai. Daniela laika kaw mung, Daniela hte shi a manang masum grung ai wan htung kata hta e hkrung grin shangun lu ai Karai masa myit marai hpe mu lu ai hku re ai. Daniela hte manang masum a myit hkrum ai makam gaw, grung ai wan htung kaw na shaw la lu ai Karai re ai, ngu ai Karai masa. Karai Kasang gaw shanhte hpe n hkye la dam tim pyi, Karai Kasang hta makam kri dung lu ai gaw, grau ai amyat kaba re ngu ai hpe hkawn hkrang ai Karai masa rai nga ai da. Shanhte a myit hkrum ai makam kri dung ai hta, grung ai wan htung kata, Karai Kasang gaw nambat mali ngu na masha langai hku shanhte hte rau nga shangun ya lu ai Karai masa hpe chye na hkawn hkrang mat ai majaw, shanhte hpe mung n hkrit n tsang ai myit marai n-gun atsam ni hpring nga ai ngu ai hpe mu lu ai re. Dai Karai masa gaw shanhte a grung ai wan mang kata e si na nni nkri tsinyam tsindam hpe gwi gwi lai di lu ai atsam marai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, dai zawn sha nni nkri law law byin nga na re, machyi makaw ai tsinyam tsindam, tam lu tam sha ai, yak ai tsinyam tsindam, ma ni a hpaji lam hta myit ru ai tsinyam tsindam, tinang a kahpu kanau hte hpyen dai mat ai, n ju n tawng mat ai tsinyam tsindam nni nkri ni law la na re. Rai timung, hpyen wa a myi man kaw na, Karai Kasang a myi man hpe mu lu ai myit atsam marai. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai Yehowa Karai Kasang re ai. Kaning re ai tsinyam tsindam nni nkri kata hta rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe chye na shangun lu ai Karai masa. Kaning re ai nni nkri tsinyam tsindam kata hta rai tim, kabu sharawng awng hpa re ngu ai hpe chye na lu ai myit atsam marai ni gaw, nni nkri tsinyam tsindam ni hpe hkam jan shangun lu ai Karai masa ni rai nga ai hku re ai. Hpyen yen yen hkawm mat na myit mada shara n lu mat ai myu sha ni a kraw madai shingran kaw na nan e, Karai Kasang gaw yawng hkra hpe nnan bai gaw gap ya lu ai myit atsam marai lu ai. Hpyen yen yen mat ai, myit mada shara n lu mat ai rai timung, Karai Kasang gaw ningnan bai ginding aga ningnan sumsing lamu nnan hpe bai gaw gap ya lu ai Karai Kasang re ai ngu hpe chye na lu mat ai Karai masa myit atsam marai ni, shada myit hkrum sadi dung ai makam gaw grung ai wan htung kata hta rai timung, Karai Kasang gaw nambat mali ngu na masha hku shang lawm ya lu ai ngu ai myit marai ni gaw, myit mada shara n lu mat sai nni nkri tsinyam tsindam kata hta hkam jan shangun lu ai Karai masa ni rai nga ai hku re. Dai re ai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai Karai masa ni hpe myit dum nnet, Karai Kasang hte rau asak hkrung hkawm sa ga, ngu ga saw dat ai re law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na hkam jan shangun lu ai myit marai hpring nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.